Nagtugaw tayo. Kablawan tayo man, nagiti naggugwapo kada nagpipintas nga nobnobya, ken nobnobya, wala palakpakan tayo da. Ti nag-apply nga agkalay sa tatangal daw kuma, ti mas wedding tayo, noyak agkamali 24. Ngam ado ti haan nga natuloy, 18 laeng ti natuloy, anya dagiti rason. Agkurang ti requirements na. Apay nga hang nagtuloy di maysa kunak iji opisina, agap-apa da kanu apo, anya la datatag malmal 24 hours nga agap-apa, iso nga handan nga agkasar. Nya launay ti pagap-apa. Di maysa met anya pa di handa nga pagkasaran dagiti daduma, awan pagbado da, ibagayon nga labos da. Kay bagami lang nga rodan nga, hangkay nga gumatang, ta isupay yung paggastuan nyo, mamaminsan nyo nga osaran da, sa bagay mamindwa, nugimatang kay bado yung tikasaryo, bado yung tumulan, matay kayo. At least maosar twice, niya. Kalangan mga pangkay makitsenda nga, gumatang kay pala nagina ba, iso ko namin, hanyo paggastuanan, hanyo problemaanan, ada pala nga nagkasar apo apaya, nagbabawi da apaya, awan pagbado da, bagayon ang lamo-lamo dan. Nga apay nga nagadot ti rason ti kaladingitan nga rason dahil may sa agkasar da ko matatat pabunyagan da ko madiya anak da tatay diya anak da na disgrasya 1 year old diya ka mo nakaisa mulsa ti sa nga bukil nga mani diya mo no kasano mo nagpulpulutan da kita amma naltotan intaray da mo di hospital na ikat da kanu mo nagawid ng jak mo no nya tinakuanan natuluyan mo lang iso nga tatay sakbay ti kasaryo binindisyonak daya ubing napanda imponpon mga mamisa tay mga misaan ta mga nakabunyagan tarigagay na kumamo nga mabunyagan mo latatta kagiddan na iso nga na ibabawi mo dayay kasarda danariga mga kaskasarik ida ka adda kadwayo nga bangkay ita nya nga ruteri nayo mat kamuyo kadakay ko nagadop pamatiyaw adu nga rason ngem tipagsiatan na adda kay latang nga natuloy kapay ti kunayo dayto ngamin no daddo magamin pa nang ipagarup tayo ti sakramento ti kalay sa bareng haan kadapay kasarsaritak di rabi kadwa asi kad kapay lagamin agkasarmet iyor ornongak apo inya ti iyor ornongam. Ano agpadaya ka tintumo lamangan ka dagiti mamunsyon akaarubam. Katimula sakramento ka dua kayo, kompleto niyo di diyan nabunyagan na konfirmaan kayo, mga lakay ti dua nga ninong yo nga makaawat. Di diyan maglaeng. Ha mga masapol nga agpakan ka ti siri na perep nga tattao, aw mo maitulong daking ka. Dagiti daduma apan damakipangan di dapay agparwad. Agliblibas ng apan mangan di dapay mapandiaen ti salunan. Lugi mo la agba iso ano daddumahan nga dayti pampanunod yo tinapateg agkalay sa kayo anya dayta sakramento nga rod no kas ano katanok dayay bunyag kas ano katanok dayay misa katanok dayay konfirma katanok ni Apo Padi nga di ordinasyon ni Apo Padi kas dayay magkatanok na awan tinatantanok ta sakramento dayay awaten yo mabendisyonan dayay pa nagkakadwayo. Kaday nga pan nakabindisyo agbalin ang nasantuan. Tanong nga rod nga nagkalay sa tisimbaan ko na tayo in the state of sin iso nga rod nga mabalbalin ka dapay nga agkomunyon. Unless nga agbabawi dati uray lang nga wano agkonfesar da sakbay ti misa. Katat mapasanto dayto nga panagkakadwayo. Mapasanto dayto nga panagdidennayo agbalin ang nasantuan 18 nga pair agbalin nga igananan ti sakramento ni Apo Dios na santuanan. Iso nga dayta pa nagdinayon, agbunyag mo dagiti anak ti dadduman, nasantuan dayta a pamilya. Haan nga bareng-bareng. Da kay mga daddumahan yung orayon ng timas wedding, umayulat ta i-applyin ori dayta misa ti bigaten, misa lukag ko na tayo, napinpintas pay. Haan kay nga agparti-parti, tano dadduma kay sumapam sa bagay, no mamunsyon ka ngamin nga tao, Tasi kati agkasar mabaing kamot ang awan ipasangom haan. Tati mo laubram ka agang angot ti asok. Kay iso
Ngam haang nga day ti makatubeng. Haang nga day ti mang delay kumaday ta sakramento nga awatin nyo. Katata, awatin nyo, daking agkalay sa awatin nyo dito sa sakramento. Nagpintas nga panunutin nga agbalin kayon ako kwa ni Apo Diyos, anak na kayon na santuan ta sakramento day nga dito nga awatin nyo. Ngaman na nga kayat nga sa uwan, nga gaputan na santuanan, ay nasingpot kamin, Father. Haanan nga agsasaon ni bakit ko? Ay, haan. Kunada nga rin ti babae ka kasla ka no pansit niya. Haang mga mangpahatid dog ti biyag, ngam kurang ka no ti babae no awan ti tuyo na, kunadan samot. Iso, awawa kung walang tuyo, kunada iso nga ti ka no babae ka, han nga normalon no, han nga agbagtit no dadumaan. So nga dakay nga lalaki, awatin yon. Sakbay pa lang nga mangrugi ni bakit yung agsao, amu yun, la awatin kalat na bakit, ay wumon. No Valentine's, oray ugot lang karabasa mo, sabong ti karabasa, itid mo, maayayon. Dati may babae no daduma ka, baliktad. Yung baliktad, ti panunot da, di mat? Bakit inakman makisyat ko ng laing kan? Bagbaga na di jay haan, laing kan, aging kan na nga matay ka. Na di. Gapot agkalay sa kayo, han na kayat nga sa uwan nga punasin na amin ti pagkapsutan ditong galmay saan. Naan niya di biyag doy ang kinagkalay sa iso nga iso, di ugali na, di ka mo, ano kasanon to, no? Agbigla nga sumingpat kada kayo, ay kaagsanto daytan. Normal lang tayo biyagyo. Tilaang nabaliwan, di pa nagdinayo, nagbalin ang nasantuan. No ta ugali ni bakit mo, no nila kayo mo, isuntulat ta nga iso. Nga masapol nga nayunan tayo, anya tinayon tayo. Dayay sakramento ni Apo Diyos, dayay anya tinayunan tayo, iso dayay ko na ni San Pablo. Ikawusyo, kunana, nya? Da kayong agkalay sa, ikawusyo, ti, kinaman ang nga asi, kinapakumbaba, kinaman nakaawat, nya, diyo ko na niya, no, da pagkurangan titong galmay sa, agpipin na kawan kayo. Iso nga isagsaga na yon, nagkamali nila kay ko, pakawanikon. Nagkamali ni bakit ko, pakawanikon. Normal lang nga, dahan nyo pag kinaawatan, tatao tayo. Nung ti abnormalan, na dahan nyo nagkinaawatan, agsinatan! Haang nga iso ti solution na, apaya, tinarigat nga solution na dayjay, nangrunan no addaan nakyo, sino ti agrigat, dagijay maisakripisyo, dagijay, anak yo. Uray mga sawa kay ti maysa, mga sawa ti maysa dayjay ti sabali dayjay maysa sinuntulat ta ti agtutuok dayjay to anak yo. Isu nga kunada napintas dagiti rason dagiti naganak no dadduma nga nauma akon Father ngam ipagpagapukla ka dagitay anak mi. Ipagpagapo dala diyan na osto dayjay. Uray no marigrigatan masapol nga anusan niyo taapaya nangrunan adda anak yo isuda ti kakaasi. Responsibilidad yun dayta, taanak yung aron ida. Tata nyo tinayon nyo toy, saan lang nga attitude ti kinaanos, kinamanang nga asi, panakaawat, talaga nga masapol nga panakaawat. Ti panakaawat, is not just the understanding nga maawatak ni bakit ko. Maawatak nila kay ko ta, no daduma ka nakabunbuntog nga aggaraw, tano babae ka kumunot alaramidin na amin di babaen, ni mo lakay na nakasalong kape, agkap-kapi pa'y laeng ka na ladawan. Kada dyan no dadumahan lang pan nakaawat nga understanding yan, di pan nakaawat di pusong nga inawat mon, akas jay na. Awate kon, han lang di mauawatan iti panunot na di kidi, awate kon ni bakit ko akasta, awate kon ni lakay ko akasta. Tapno uri at pagkapsutan ditong galmay sa normal laan dayta. Tinapatag di pa nagtipon latta, tinapatag di pa nagpinnakawan, tinapatag di pa nagkinaawatan latta, uri no dumteng dagitoy itibiyag ti panagasawa. Kakunak latta, ipapilit ko latta, idardarirag ko latta kada kayo, nga adu pay laeng dagiti agdindin na, nga nasaya at apagtuladan. Adu pay laeng dagiti nagkalay sa nga ibibiyag da pay laeng ti sakramento ti panagasawa. Katidawat ko kada kayo nga agasawa tata, i-challenge yo ti lubong, ipakita yo dito'y lubong nga adu pay laeng dagiti agdinden na nga adda respeto dati sakramento,
Uray na handa pa nagkinaawatan ka, ibibiyag dayta sakramento. Adu pay laen dagiti agasawa nga ikarkarigatan da nga han nga ulbodan di partner da namnamaet nga da kayo kuma ti umuna iti dayta. Na han nga umuna mainayon ka dagita a pampamilya takasapulan ti lubong met a. Paggapon ti tao nga nasaya at sino ti sumaruno nga henerasyon nga nasaysaya at namnamaen mi nga da kayo ti paggapon na niya. Haang kayo ang agkalay sa laeng tapno aganak kayo ti agbalin nga batingorngor dito'y lubong ay kagawid kay laengan. Ti panggap yo agasawa kayo sa kay tumalag kin namat daspan kin aklaw ang agin iniskrima kayo. Nayon lat nga panagkinaawatan nga mabalin nga supapakan ti ayat kinaanos kinapakumbaba ti pagkurangan ti tunggal maysa. Da kayo nga nobyo naggugwapo kayo. Haang kayo nga mga sawa ti perfect nga nubya tatta. Da kayo nga nubya, haan nga perfect dagita nubyo yo, dagita asawaan nyo. Kayat na nga sawan, datay atat tao, every now and then, inyaman agundaway, agkamali. Kitunggal may sa kadatayo. Katatapay lang iramraman yun nga asawaan, dayta akamali, dayta partner yo. Tanong ti pampanunuton nyo ka, nangasawa ko, nagkasar kami, haanton nga, agbasbasol ni bakit kon, hanakton nga, irururong, ay, ang mabalin na ta. Mga sawa kayo, kanila kayo, agbalbaliwon ta, nagkasar kami ka, perfect town, apo, dinto pulos nga uminom, patsyo, madamdaman, nabarte man data. Haan nga di jay, kaya't na nga sa iraman yun nga asawaan, dagiti pagkapsutan ditong galmay sa pawaywayan nyo, ti kaya't na nga sa di jay. Iso nga agiin nanos kayo. Anya pa iti mabalinte nga pagpampanunutan. Iso dito ni Apo Dios ti mang bendisyon kada kayo. Agsubli kay ken ni Apo Dios. Haang kayo alumablaban adakda kayo iti biyag. Agpatulong kayo ken ni Apo Dios. Uray na simple ti biyag no adda ni Apo Dios nabunga dayta a pamilya. Uray mo no kwartam amin na kwarta, uray sa nikwayo amin asa nikwa, no awan ni Apo Dios ay ado ti pamilya nga kastahan da pay makapagbayag tuno kwan nagsisina daga puti sa nikwa. Ngamin awan ni Apo Dios. Uray adda pagpaadal yo no awan ni Apo Dios iji pamilya narigat nga agbalay gid anak. Uray no karamot nga kinaramutan lang nga inaldaw. Uray no inkarkarigatan nyo nga inaldaw no masursurwan nyo di ubing nga adda nasaya at akababalin na adda talit na kin Apo Dios agbalay gid dagita pamilya yo. Iso nga ti kadakkelan nga isuro yo, kapatgan nga isuro yo iti pamilya yo, nukas ano ti agkararag, agtalit kini Apo Dios, nukas ano ti agbalin anasaya at ti kababalin na, nagbalin nga di anak yo ka agbalin nga pagwadan iti gimong, dahil ti number 1 nga isuro yo. Tano ko na yo, narigat lang ti biyag mi awan ti narigat, no adda ni Apo Dios iti pamilya. Han na kay nga baybayan. Kunak nga rod nga ulitin, awampay pamilya ang nakitak nga napigsa ti talit na kini Apo Dios managkararag nga binaybayan na. Awan pay ti pamilya nga daytay nagtalit na pigsa ti namnaman na kini Apo Dios nga binaybayan na. Dagitay tinarigat ka dayjay idi naaddan dan ti sanikwa, idi addan kaya da nalipatan da ni Apo Diyosan iso daytay dagitay no daddumag isupay ti poon ti sina isupay ti poon ti apa aging gadya may sa pamilya mawara-wara apaya di kapapatgan iji pamilya iso ti awan iso nga ibagak kada kayong agkalay sa agkararag kayo isakripisyo yo idaton yo kini Apo Dios dayta pamilya yo tano awan ni Apo Dios ti pamilya tayo marigatan tayo uray no nga estado ti panagbiag tayo ala kada kayo nga ninong kadaninang Nagita nga na adado mga ninang bakit sapay dati nobya mo ng isudan. Ikararagan nyo ida Da kayo nga daduma, da kayo tinangawis kanya da nga nang yasidag. Haan lang nagpatinggaga po ta, ninong ay nanak yo, nalpasin di akem kon. Naitid ko di parwad kon, haan. Inaynayon nyo akanayon ti kararag. Inaynayon nyo akanayon ti, mga kanayon ang bagbaga palpalagiplaan mo ta. Da pagkapsutan da, palagipan nyo, inspiraran nyo ida, nga itultuloy dalat nga saya atin di pamilya na, obligasyon nyo nga rod dayta, iso nga rod nga nagninang ka, iso nga rod nga nagninong ka,
Haan lang nga di jaga po ta, adda parwan mo, wano day kunada ka, awa mo mapili da nga sa bali kasi kalatan. Haan, adda obligasyon nyo nga mangikarkararag kadakwada. Awan sa bali apanggap tayo, no haan nga agbalin anasaya at dagiti a pamilya na dagito yung adda ti sidong tayo. Ala tarabayon tayo ida, sapay ko mata makapudno da iti dayto nga dawat, sapay ko mata da tayo met, da kayo nga naganak ninong kadaninang, pakitaan nyo ida tinasaya at alalayan nyo, may sala ang tigol tayo. Anya dayjay, maibiyag da tina Christian one a pamilya. Agbalinda a pagtuladan ti dadduma nga na Christian one a pamilya. Hanga ti pagtuladan kada tay super baknang. Adu ada gati nasasaya at tibiyag na nga pagtuladan. Kaamin-amin tayo, mabalin tayo pagtuladan no adda nasaya at panangimanihar ti pamilya. Hala, da kayo ano nobyo. Amo yung obligasyon yon. Ama, asawa, no adda naganak yo anak kay pailaan. Mabalin nyo ti agtader a pagtuladan modelo ti kina Kristiyano. Da kayo ano nobya. Ina kayo, asawa kayo, no adda naganak yo anak da kay pailaan. Mabalin nyo ti agtader nga pagtuladan ti kina Kristiyano. Kiti dayto nga sakramento nga awaten tayo, agyaman tayo kini Apo Dios. Manang nga asin ni Apo Diyos. Ulitin tayo, dagiti agtalagking kwa na awan ti panagbaybay iti imatang ti Diyos. Ala, dagupan tayo nga ro dagiti nga karkararag, pasantuan tayo dagiti nga agasawa, pasantuan ti Diyos dagiti nga agasawa, babaan dagiti nga sakramento, makikaysa tayo nga rod kadakwada. Da kayo nga agkalaysa, tumakder kayo, da kayo nga manganak, ninong kininang, agtader kayo itilikodan, wano abay dagiti nga anaken tayo.